puppies. Come on. Can dostlarımızın sesi olmaya çalışan Sessiz Dostlar programı bu haftada yeni konu ve konukları ile sizlerle buluşuyor. Robert Ashley kocaman yürekli bir hayvansever. 10 yıl önce ülkemize gelip Tatlısu'ya yerleşmiş. Sahipsiz birçok köpeğin bakımını yapıyor, onları besliyor, onlara sevginin gücünü hissettiriyor. Please take off the street if you can. That is the best thing to do. Every dog on the street is a happy dog. They will make you so happy by taking them on. If you've only got one dog, get another one. Two are easier to handle than one. 5 or 6 is brilliant. Keeps you warm at night in bed. I know, because that's what I do. Claire Lamb that does so much fundraising for everything, including animals, and also runs Tatlısu Rescue Dogs. Unutmayalım ki insanca yaşamanın yolu başka canlıları yaşatmaktan ve sevgiden geçer. Kalbi can dostlarımız için atan Robert'i izlemeyi unutmayınız. Sessiz Dostlar her pazar saat 12'de BRT1 ekranlarında.